Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg, cov saib thiab cov mloog sawv daws. Hnub no kuj yog tias kuv kuj tau mus qhia tau ib tsob tshuaj ntawm no na yom, tsob li nej pom hauv no. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj uas zoo kawg nkaus rau peb sawv daws txhua leej txhua tus, tsis hais tus laus mus rau tus hluas los yog tus me nyuam yaus. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj uas peb cog nyob rau hauv vaj hauv tsev, nyob rau peb tej qab vaj tsib taug uas peb nyiam cog ces leej twg muaj ces yeej cog ne yom. Kuv kuj tsis nco qab yuav qhia lub npe rau nej lawm, rau qhov kuv niam kuj muab qhia rau kuv xwb ces kuv kuj tsis nco qab coj los qhia rau nej na, rau qhov vim kuv tsis nco qab hais tias tus tshuaj no hu li cas, tiam sis nej ib txhia tej zaum nej kuj yuav paub lawm. Cov no tsuas yog tej cov tshuaj uas peb cog rau hauv vaj hauv tsev, yog tej tshuaj nyiag xwb. Yog li no tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj uas zoo rau peb txhua leej txhua tus, xws li koj mob plab zoo es koj lub plab pheej tsav tsav los yog hais tias koj yeej tsis tau mob plab tsis tau raws plab li, tab sis koj hnov koj lub plab cia li tsav tsav. Tej thaum koj twb tsis noj mov los nws hnov tsav tsav, tej thaum koj kuj noj mov tas mas nws kuj mam li tsam thiab no na yom. Yog li no tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj uas siv tau muaj txiaj ntsig kawg nkaus li na. Ces kuv pom hais tias kuv muaj kev hlub tshua tag nrho rau peb cov Hmoob uas nyob rau hauv lub qab ntuj no, uas tsis hais nyob rau sab Nplog teb los yog tias Thaib teb, Meskas, Fab Kis los mus rau Suav teb thiab txhua txhua lub teb chaws uas muaj peb Hmoob nyob. Yog li no kuv qhia tsob tshuaj no rau peb txog qhov siv na. Tsob tshuaj no yog koj rho laib los lawm no ces koj muab cov hauv paus os, koj muab cov hauv paus coj los xuas ne yom, muab coj los txhoov kom mos mos ces muab lub hauv paus uas txij ntua qhov nws muaj cov nplooj ncau ntawd na yom, ces koj muab txhoov kom txog qhov ntawd xwb ces koj kuj tsum. Ces koj mus yuav li ib lub qe los na, koj mus yuav li ib lub qe ces koj khawb kom laib thaj tsam li peb lub hauv paus xwb. Ces koj mus yuav ib lub qe los, koj muab txhoov mos mos ces koj coj los muab tov nrog rau lub qe ces koj muab do kom nws sib ntxaum tag ces koj muab coj mus tso rau hauv lub tsu uas yog hais tias nej tseem sawv ua tshais tej xwb no ces koj muab coj mus tawb nrog rau cov mov es kom thaum nws siav los ces nws siav nrog cov mov tib si na yom, ces thiaj li tsis xiam sij hawm rau nej. Ho yog tsis li ntawd nej ho twb ua zaub ua mov tiav lawm no los nej mam li muab cov mov theej ces nej muab coj mus txawb rau lub tsu ces nej coj mus cub. Cub ces nej muab rau lub tais ib yam cov qe thiab cov tshuaj yeej sib tov tag lawm ces nej coj mus txawb rau lub tsu ces nej muab coj mus cub ib chim siav ces nej cia li coj los noj na. Noj tsis tsaus kawg peb pluag mus rau plaub pluag xwb ces zoo na, peb zaug mus rau plaub zaug xwb ces nej zoo tus qab hlo lawm. Ces qhov tsav tsav plab ntawd yeej tsis muaj li na yom. Ces kuv tus tshuaj kuv coj los qhia li no rau peb sawv daws xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus nej kuj yuav paub txog tsob tshuaj no thiab tsob tshuaj no kuj yog ib tsob tshuaj uas siv tau txiaj ntsig rau peb sawv daws na yom. Yog li no peb mam li mus sib ntsib dua rau lwm daim los yog hais tias lwm yam tom ntej no. Vam thiab cia siab tias yam tshuaj no yuav siv tau tas txiaj ntsig rau nej txhua leej txhua tus.